know they say that motherhood is a natural state, but I don't think so. Really? Like motherhood is not. I mean, I'll say like my mother said to me. Mm-hmm. It's not all it's cracked up to be. Mm-hmm. Well, since we're on the subject of motherhood, I would be remiss if I didn't ask you about a highly circulated rumor that your son claimed. Oh, no. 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 Nope. Nope. No. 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 No